Ne ózi? Amanlıq pa? He? Jaman tús kórippen. Ey, tús túlkiniń tezegi degen. Uyıqla. Júregimdi jarayın dep ediń ǵo. Aǵası, háy aǵası, aǵası deymen. Ne o? Ana gúláńgir qorazdı soyıp jeyikshi. Yamasa bazarǵa aparıp satasań ba? Ne gúláńgir qoraz? Ana tawıq qoradaǵı da. Haw, qayaqtıń tawıq qorası? Bizlerde tawıq qora bar ma ózi? Ulıwma tawıq bar ma bizde? Joq pa? Joq emey ne? Tawıq saqlaǵan joqpız ǵo ózi. Ey, jilli bolıp ketpesek bolǵanı ǵo. Aǵa, ey aǵa! Ow! Aǵa, mına úydiń arjaǵında úy bar ǵo, soǵan taza qońsılar kóship kep atır. Kim ayttı onı? Ózim kórdim. Zatların kirgizip atır. Ow. Qoy endi kórip qaytayıq. Uyat. Há, qızım. Aǵań, apań qayaqta? Ishte. Há, boladı. Qońsı, stulchiklerdi qayaqqa aparayın? Berman alıp kele beriń. Assalawma áleykum. Wa áleykum. Keliń. Aw, qonıslar jaylı bolsın. Raxmet. Há, oń bolsın, oń bolsın. Buyırsa, qońsı bolıp atırmız. Há, júdá bárekella. Yaqshı boptı. Mınaw kelinińiz. Sálem berdik. Saw barsız ba, kelin? Shúkir, shúkir. Atıńız kim? Atım Reyipnazar. Há, atımız hám uyqas eken. Meniń atım Allanazar. Nege qırsıq sóyleysiz? Ya men seniń jorań emespen. Bilemen atıńnıń Qudaynazar ekenin. Yaq, men Qudaynazar emespen. Qudaynazar aǵanıń ar jaǵındaǵı Allanazarman. Taǵı ne? Haw, ıras aytaman. Ol jası úlken adam. Tıńlań, jarǵınıń dawısın esitip tursız ba? Áne, sol aǵash jarıp atırǵan usta Qudaynazar aǵa degen. Siz kimsiz sonda? Aytıp atırman ǵo. Men Allanazarman. Qudaynazar aǵanıń ar jaǵındaǵı. He, qaydan bileyin? Qudaynazar degen sháddes qońsıń bar. He. Eki hápte qońsı bolsań, tap túyekten shıqqan ógizdey qıladı dedi ǵo. Aw, sol eken ǵo, shırtıldap turǵanıń. Awa! Sırttan kelgen adamlardıń bári kózime Qudaynazar bolıp kórinip turıp edi. Qıyt etse, hújimge keteyin dep turıp edim. Áy, kóp adam kóp aytadı. Bizler de ońısıp kiyatırmız ǵo. Onday jaman adam emes, biraq. Haw, aǵası, qonaqqa ishkerile demeyseń be? Ishkerileń. Ya, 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 qáne, ya. Ishkerileń. Keyin jiberemiz ǵo. Jaylasıp ala beriń. Yaqshı, boladı. Al, yaqshı onda. Ne qıldıń, qızım? Bárin sıpırıp boldıń ba? Haw, inim. He. Aytbar, shaqırıp jiber. Aynalardı alıp keldi de. Yaqshı. Hámme jerge Akfa degen ılıń darıǵan eken júdá. Pul ushın gúndeniń baǵı tayıp edi bayaǵıda. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Saw barsań ba, inim? Shúkir. Neshe ayna ákeldińiz? Házirshe tayar besewin ákeldim. Endi 12 ayna, tórt qapı qaldı. Jigitler, mınanı túsirip ishke apara beriń. Ala qoyıń, balalar, ala qoyıń. Endi tórt qapı, tórt ayna ákelseńiz boldı. He? Sırt betki tárepke Akfadan qurıp atır. Akfa degen jin urǵan eken adamlardı. Alyumin ǵo ol. Erteń ózinen ózi qıysayıp, buratılıp qaladı. Ana ayna kózdiń dógeregindegi rezinkaler kórdiń be? Erteń bir jıldan keyin kún jep, Qur túsken aǵashtay bolıp qalmasań, maǵan kel. Qaydem, aǵa, bizler kishkentay adambız. Aytqanın isleymiz dá. Áy, yaǵ-á, sizler hám aytıwıńız kerek ǵo. Traktor shıǵıp, ketpendi dalaǵa taslaǵan joq ǵo adamlar. Sálem berdik, qaynaǵa. Qalaysań, Baǵda? Sálem, sálem. Ástelew, ástelew, abaylań. Sálem, sálem. Shappattay qatınǵa jabırlasıp, sálem al, sálem al. Ne bunsha? Muǵallim ǵo ol. Al, yaqshı, Qudaynazar aǵa. Qalǵanlarınan tezleterseń onda. Yaqshı. Háy, Aytbay, sen jańa meniń aytqanlarımdı ayt ana baslıqlarıńa. Ata-babamızdan kiyatırǵan aǵash aynaǵa jetpeydi. Yaqshı, aǵa, yaqshı. Yashullı! Hoy, yashullı! Qudaynazar aǵa, keshte bir maydan tınıshlıq beresiz be ya joq pa? Kún batqalı beri dır, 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 dır. Bar, ana arı janına bar, ayta beredi. Usınıń biyligi qalıp edi maǵan. Haw. Baybu! Hay, qapıldı-aw. Salǵın men bolıp taslayın ba desem. Bunday waqıtları óshirmeytin edi ǵo. Házir qara, sham ákep bereyin úyden. Jiydeń astında uyıqlap qalǵan-aw usı. Haw. Haw, qara. Há? Mına jaqtaǵı úyde de, mına jaqta da svet bar ǵo. Biziki nege óshti? Qaydan bileyin? Há. Schyotchigin kótere almas dep edi-aw ana Berdimurat montyor. Pay, telegramnan tarttıra qoyıwım kerek eken dá. He, endi ne? Húkimettiń toǵın hám urlayjaq pa ediń? Ne? E, awzıńa qarap sóyle, bala. Sálem joq, álem joq. Sálem berse, almaysań. Men óshirgen toǵıńdı. Ne? Men óshirdim. Ey, sen kimseń ózi? Haw, qońsıńman. Jaq ana svetti. Men seniń jezdeń emespen. Házir moynıńdı burap, jarıǵa tutıp jiberemen. Ásterek, ásterek. Ásterek bola berse, ózińdi basıp al. Men ele hesh nárse degenim joq. Qáne, moyın kesetuǵın jarǵıńdı bir kóreyik. Haw, mınaw ne? Way-wa, Qudaynazar aǵa. Qırındılar úyilip qalıptı ǵoy. Aǵash jonǵan jerde de qırındı bolmay qum shigir bolsın ba? Mınaǵan shoq tússe, ne bolatuǵının bileseń be? Ne boladı? Órtenedi. Órtense, meniń úyim órtenedi. Ey, seniń ne jumısıń bar? Haw, sen óziń menen turmay, qońsı-qobalardı hám órteyseń ǵo. Ey, órtense, kóshsin. Toqta, toqta. Haw, maǵan keregi usı nárse ǵo. Way-wa. Qudaynazar aǵa, qayaqtan aldıń mına jarǵını? E, qayaqtan alǵanım menen ne jumısıń bar? Jaq ana svetti. Haw, haw, haw. Sizde bir kúsh bar ǵo. Men qońsı dep indemey júrsem. Házir bir minut. Máriyam! Há, Máriyam! Meniń ana tós qaltamdaǵı gúwalıqtı ákep ber, papkanı hám qosıp ákel. Áy, aynanayın, qaraǵım, aw, gúwalıǵıńdı ákelmey-aq qoy, aw, bilemiz ǵoy seniń kim ekenińdi. Áy, kelin, ákelmey-aq qoy, aynanayın. Áy, kim ol? Máriyam, yaqshı, kerek emes. Sóytip, Qudaynazar aǵa, ayta ber. Mına jarǵını qayaqtan aldıń? Qaladan. Qalada usınday jarǵı sata ma eken? Ya bul egin emes, Atızǵa egip alatuǵın. Solay emes pe? Hújjetleri bar ma? Bar. Bar bolsa, ákel kóreyik. Qarańǵıda izlew qıyınıraq bolsa, svetti jaǵıp bereyin be? Á? Ey, góne zatta hújjet bola ma? Demek, urlıq? Á? Qayerden omırıp aldıń? Qudaynazar aǵa, erteń keńsede aytqannan góre, usı jerde moyınlaǵanıńız ózińizge jaqsıraq boladı. Ey, endi ne deyseń maǵan? Ne, keshte isletpey-aq qoyayın ba? Ey! Oybay! Aw, ǵarrı! Aw, qoy! Aw, sen qoya ǵoy. Boldı ma? Yashullı, óytip háwlire berme. Bunı isletiw, isletpew basqa másele. Ádep, qayaqtan alǵanıńdı ayt. Yaqshı, onı qoyıp turayıq. Ekinshi soraw. Bunı qosıw haqqında elektrosetten ruxsatnamań bar ma? Bolıń, bolıń, aǵa. Kórsetiń. Házir jaǵıp beremen. Haw, mına eki aǵash qalıp edi, qáynim. Haw, ǵarrı qarap júrmey taza mektepten buyırtıp alǵan. Siz aralaspay turıń. Ele sizge de beriletin sorawlar bar. Ya, men úyde otırǵan adamman ǵo. Mına ǵarrı biledi hámmesin. Máselen, Qudaynazar aǵa, siziń mına jarǵıńızǵa limitten tısqarı qanshadan-qansha húkimettiń togı ketip atır. Múmkin, siziń sebebińizden bolnicalarda tok óship qalǵan shıǵar. Aytayıq, birew operaciya stolında jatır. Svet óship qaldı. Ózińizdey birewdiń balası. Aytqanday, siziń balańız bar ma? Bar. Shaqırıń. Onıń menen hám sóyleseyik. Bólek turadı. Balanı jaqında basqa shıǵarıp edik ǵo. Pay, házir bolǵanda jaqsı bolar edi dá. Meyli, onam tawıp alaman. Máselen, siziń balańızday birewdiń jalǵız perzenti operaciya stolında jatır. Sol waqıtta svet óship qaldı. Ne boladı? Óledi. Siz adam óltirgen bolasız. Túsinip tursız ba? Siz adam óltirdińiz. Siz jınayatshısız. Qoya ǵoy, inim. Tap islemey-aq qoyayın. Haw, qayaqqa? Áytewirden áytewir qoya bereseń be? Erteń orgenge baramız. Sol jerde aytasań. Stanoktı qayaqtan aldıń? Húkimettiń togın ne ushın urladıń? Yaq, barmayman hesh jaqqa. Tap jutıp turatuǵın qurbaqań bolsa, usı jerde jutqır. Júr, kempir. Qudaynazar aǵa, eger qasarıssań, miliciya shaqıraman. Yaq, shaqırmay-aq qoy, qaraǵım. Qasarısıp atırǵan joq. Ǵarrı sharshaǵan ǵoy. Qudaynazar aǵa deymen. Ey, uyıqlayjaqpan. Asırıp jibergen joqpan ba-áy? Qoy, jaǵıp bereyin. Qudaynazar aǵa! Há, Qudaynazar aǵa! Ishke ketti jatıwǵa. Qoya ǵoysa, qaraǵım, aynanayın. Yaq, shaqırıp jiberiń. Ǵarrı, há, ǵarrı, shaqırıp atır. Yaq, barmayman. Haw, isin asırǵa jawmay turıp, shıǵa ǵoysań ǵo, bara ǵoysań ǵo. Barmayman. Quday bergen jandı Quday aladı. Qırsıqtırıp alarsań, ǵarrı, usınnan nan jep otırsań ǵo. Ey. Júre ǵo. Házir 10-nan 20 minut ótti. Meyli, 40 minut isley qoyıń. Sodan keyin óshiriń. Bilesiz ǵo, 11-den keyin bolnicalarda da adamlardı jatqarıp taslaydı. Ǵarrı. Ne qılasań? Isleyseń be? Jáne 40 minut isley ǵo dedi ǵo. Yaq. Búginge jetkilikli boldı. Uf. Ǵarqálleziy qılıp jiberipti ǵoy. Qudaynazar aǵa! Á, Qudaynazar aǵa! Yashullı, xabarlas! Qudaynazar aǵa? Ǵarrı. Há? Qońsı shaqırıp atır, atız bette. Janı shıqpay kútip tursın, pesin oqıp alayın. Haw, mına jaqtaǵı qońsı. Há? Oybu, jáne ne bále taptı eken? Qáydem? Qayaqtan ǵana tap boldı usı qońsı? Yaqshı, júr, júr, júr. Kim shaqırıp atqan? Men. Yashullı, berman kep ketiń. Ne edi, inim? Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Mınaw ne? Baq. Yaq, men ishindegini aytaman. He, jońıshqa ǵo. Jońıshqa emes, suwdı aytıp turman. He, suw ma? Suwǵarıp atırman. Yashullı, baǵmanshılıqtan xabarıńız joq pa? Ha? Saratannıń ıssısında baq suwǵara ma eken? Bárin quwratasań ǵo. Aytpaqshı, oń jaqtaǵı, shep jaqtaǵı qońsılardıń kelisimin aldıń ba? Haw, olardıń kelisiminiń ne keregi bar? Taza tártipten xabarıń joq pa? Atızıń atızıńa tiyip turǵan qońsıń bolsa, olardan ruxsatsız hesh nárse islewge haqıń joq. Bul bir. Ulıwma, siz benen durıslap sóylesip almasa bolmaydı eken. Jarǵını dawıs shıqpaytuǵın jerge kóshir dedim. Bir hápte boldı. Kóshirmediń. Bul eki. Elektrosetten ruxsatsız húkimettiń toǵın urladıń. Bul úsh. Atızıńdı dizeden suwǵarıp, eki jaqtaǵı qońsıńnıń jerlerin izey aldırdıń. Bul tórt. Aytqanday, suw esaplaǵısh ornatıp pa ediń? Bar, ornattım. Rasın ayt. Júr, barıp kóreyik. Ya, házir isleńkiremey. Demek, siz húkimettiń suwın hám urlaǵansız. Bul bes. Altınshı. Házir, házir baylayman. Kempir, ha, kempir, kran jap. Jarǵıńnan ushqan qırındılar atızımdı patasladı. Bul altı. Endi ne deyseń maǵan? Kósheyin be? Qalada jasaysań ǵo, tártipke kón. Yaq, gáptiń poskellesi, men ulıwma sizdey adam menen qońsı bolıp jasay almayman. Mákankomǵa baraman. Inishek, inishek, toqtay tursa. Ay, qoyıń da. Inishek. Ya, aytqan gápke túsinbeseńiz. Ǵarrı, ne qılasań? Namazıńdı oqıp alasań ba? Ne? Namazǵa nastroenie qaldı ma? Óziń bil. Sen ana jaǵanıń izinen ańlı. Qayaqqa qarap baratqan eken? Bar, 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 juwır, bar. Assalawma áleykum, yashullı. Wa áleykum assalam, inim. Aman-saw júrseń be? Way-bo, Qudaynazar aǵa, qara tútin atıp tur ǵoy. Tozǵan ǵo. Qashshanǵı material. Tozsa qoyıw kerek aydaǵanın. Qarań, qansha hawanı pataslap atırsań. Atmosferanı buzǵanıń ushın qansha járiyma tóleytuǵınıńdı bileseń be? Tábiyattı qorǵaw komitetinen ruxsatnamań bar ma? Onnan hám ruxsatnama kerek pe? Endi ne dep ediń? Haw. Way, way. Haw, ballonlarıń sıp-sıydan ǵo. Áy, endi ózgertemen jaqında. Qolıma azǵantay pul tússin. Jol qaǵıydasına tazadan kirgizilgen belgiler boyınsha imtixan tapsırıp pa ediń? Ey, aqsaqal, aytasań, bu ne bu? Ey, tapsırǵanım joq, ruxsatnamam joq. Ey, pallaqqa asıǵıw bir talap edi. Aqsaqal, bola qoysa. Ey, ne bir shesh. Qalay aytsań, tursań ǵo. Oy, qapıldım mınaw usı waqıtta. Kelip Kelip, óshirsinshi, qara. Sen kemish bolıp tur ma ediń, hásse deyin. Newe, ay, óte bersem-á. Ay, ót. Ay. Ey, balalar, Keńesbay qayaqta? Anayaqta. Mınayaqta ma? Ey, balalar, Keńesbay ishte me? Awa, ishte. Kimdiki mınaw? Ey, tursın da bılay. Qalǵanında pitkeremen ǵoy. Endi gápti jetkerip beremen bárin. Keńesbayǵa óziń aytarsań. Haw? Ey! Kim ısırıp taslaǵan biziń matroldi? Men, he? Ne edi? Ey! Ayday bersesh. Basqa jaq qırıp aǵıp atır ma? Ey, óte ber mınayaqtan. Ay, kerek emespen. Óte bersesh. Ey. Qata boldı ǵo bári, babıldatıp. Aw, bu ne? Bul jol Tashkenttiń jolı emes ǵo, aqsaqal. Hámmege kesent etip kiyatsań ǵo. He, Tashke arnap jol sawıp qoyıp pa ediń? Ne deydi? Ey, jolınan qalmasań, á? Bunday hám qırsıq adam boladı eken-aw. O, Qudaynazar aǵa, bul Tashkenttiń jolı emes, mashinanıń jolı ǵoy. Solay ma? Ha, onda qayaqtan aydayın? Trotuarǵa ótip al. Ho, ana jerde ótetuǵın jol bar. He, yaqshı, yaqshı. Háy, ǵarrı, GAI-dan qorqqan joq ediń. Mına baladan qaltırap qaldıń ǵoy. Ay, kempir, bul qońsı GAI-dan patlı ǵoy, bilmeyseń be? Ókpem óshti ǵoy, ǵarrı. Motorıńdı ayday qoysań boladı ǵo. Ay, qatırasań-aw. Aw, matrolinen tútin shıǵadı dedi ǵo jańaǵı qońsı. Usı bala qońsı bolǵalı beri bizdi zań-zakun qamashaladı da turdı ǵo. Ne qılamız endi? Kettik, iyter kempir. Mine, Tashkenler trotuardan júredi. Aydaytuǵın jerine qara. Eplep óte beriń de, balalar. Bul Tashkent jolı emes ǵoy. Endi neniń jolı? Piyadanıń jolı. Onda ne qılayın? Aspanǵa ushayın ba? Ushsań ush. Háy, ǵarrı. Ne o? Aspan samolyottıń jolı shıǵar. Qıyamet kúni qońsıdan jaqsı qońsını satıp al. Alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsı artıq. Gilem satsań, qońsıńa sat. Bir shetinde óziń otırasań. Gilem satsań, qońsıńa sat. Bir shetinde óziń otırasań. Ottı gewleme, óshireseń, qońsını gewleme, kóshireseń. Qıyamet kúni qońsıdan jaqsı qońsını satıp al. Alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsı artıq. Gilem satsań, qońsıńa sat. Bir shetinde óziń otırasań. Ottı gewleme, óshireseń, qońsını gewleme, kóshireseń. Gilem satsań, qońsıńa sat. Bir shetinde óziń otırasań. Alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsı artıq. Gilem satsań, qońsıńa sat. Bir shetinde óziń otırasań qıyamet kúni qońsıdan. Baxtıbay balam. Aynalayın, aynalayın. Haw, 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 haw. Aw, biziń bala palwan bolıp ketipti ǵo. Házir men saǵan, házir, házir, házir. Mine, mine, mine. Má, shokolad. Raxmet, ata. Haw, aǵań menen apań qayda? Atız bette jumıs islep atır. Qáne bar, shaqırıp kel. Aǵa, apa, atam keldi. Yo, bismilla. Meniń kelgenim, balam, sırttaǵı elektr jarıǵını ishke kóshirip bereseń. Cirkulyar aldıńız ba? Alıp edim. Aw, jaqsı bolıptı. Saqal basım sarpıyıp, qashan kisige jalınıp júremen? Sonı alǵanda tamnıń artına ózim qurǵıza qoyıp edim. Endi sol basıma bále bolıp tur. Aǵashtan shıqqan mayda qırındılar oń jaqtaǵı qońsınıń úyi bette ushıp barıp túse beredi. Haw, oń jaqqa qońsı keldi me? Keldi. Kelgende de, áy, onı qoyıp turayıq. Bárinen beter elektrosetten ruxsatnama kerek eken. Ol jerde tanısıń joq pa? Aw, tanıs qaltada ǵoy, aǵa. Aw, aqshasın tóleyseń, kvitanciyasın alasań, boldı. Sonı bir islep bershi, balam. Tilim bir uzın bolsın. He, tekserip kep atır ma? Tekseriw qaptalımda. Kim o? Qońsı da. Ow, aǵa, sizge qońsılardıń tisi ótpeytin edi ǵoy. Áy, ótti, balam. Shep jaǵım juwasıraq ta, al oń jaǵım awzımnan shıqqan sózdi jaǵama jabıstıradı. Meni kórse, shımshıq kórgen qırǵıyday. Aw, shókish penen shege qaqsam, qatını juwırıp keledi. He? Tóbem solqıldaydı deydi. E, eńbegi qatpaǵan ba? Al endi ne qılıp atırsız? Otırman, hesh nárse isley almay. Dırr etse juwırıp keledi. Esiktiń qońırawı shıńǵırlasa, shorshıp túsetin boldı. Oy-o, aǵa, dım ábigerlenip qapsań ǵoy. Ya qaytıp bara qoyayın ba? Barsań barshı, balam. Seniń barıń-ám aybat eken. Óziń ǵo, aǵa. Áy, endi áke degen baqıradı, shaqıradı. Ket degenge kete bereseń be? Shayıńdı iship boldıń ba? Boldım. Qáne, áwmiyin. Kóp bersin, bereket bersin, esesin Alla jetkersin. Úydegi, dúzdegini aman etip, toylar yaqshı kúnler bola bersin. Áwmiyin, Allahu akbar. Baxtıbay balam, apańa barasań ba? He, apańdı saǵınbadıń ba? Odan keshigip qalaman ǵoy. Mektepke bir taza muǵallim kelipti. Balalarǵa júdá unap qalǵan uqsaydı. Bir kúni taqmaq úyrenip keledi, bir kúni ertek. Burınları aldastırıp zorǵa jiberetuǵın edik. Endi qal deseń de qalmaydı. Atańa úyrengen naqıllarıńdı aytıp berdiń be? Ayttı, ayttı. Baxtıbay, atańa naqıllarıńdı jaqsılap aytıp ber. Qıyamet kúni qońsıdan jaqsı qońsını satıp al. Alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsı artıq. Gilem satsań, qońsıńa sat, bir shetinde óziń otırasań. Ottı gewleme óshireseń, qońsını gewleme kóshireseń. Boladı, balam, gewlemeymiz, gewlemeymiz. Qáne, turayıq. Boladı, boladı. Ash, kim eken? Mına úydegi kelin ǵo, oń jaqtaǵı. Ash, ne múddási bar eken? Onsha sıbırlanasań, ne, janıńdı ala ma? Sálem berdik, sheshe. Saw barsań ba? Sálem berdik, qaynaǵa. Qaynaǵa, balam jańa uyıqlap edi. Túni menen awırıp kózi ilinbedi. Ne qılayın ilinbese? Doktor shaqır. Azmaz toqıldatpay turasız ba? Jolbarıstıń erkegi de ań aladı, urǵashısı da. Sheshe, men musılmanshılıq penen aytıp turman ǵo. Bizler ne, musılman emespiz be? Qaynaǵa, Gáptiń rasına kelgende, bul jer sizge ustaxana emes ǵo. Isleysiz be? Jerińizdiń ayaǵına ustaxana salıp alıń. Nege qońsılardıń mazasın alasız? Áy, shıńǵıldemeseń-á. Úy ózimdiki. Ne isleymen desem, erkim ózimde. Áy, gápińdi qoysańa maǵan. Ya patenti joq, ya húkimetke tólep atırǵan salıǵı joq. Bir nárse aytsań, aspanǵa shapshıydı. Aǵası kele bersin. Haw. Kempir, góne kórpeshe ápke. Kórpeshe? Awa. Yaqshı. Eki qabatla. Sal astına. Áy, qapılǵır-ay. Endi sırtqa shıǵıp tıńlap kór. Bar. Esitile me? Esitilip atır. Qattı esitilip atır. Berman ke. Mınanı uslap tur. Ne qılajaqsań? Qalay? Bále shıǵarsań, ǵarrı. Kim eken bul? Haw, qayda? Áy! Kórpeni kóter! Jap, ústin jap! Ishke kettik. Áste. Áy, ásterek, mańlayın jaray ma? Tısırlatpay júr. Assalawma áleykum. Mına úydiń adamları joq pa? Baǵana bar edi ǵo. Pensiyaların bere qoyayın dep edim. Haw, baǵanadan beri dárwazasın qaǵıp turman, qaǵıp turman, tım-tırıs. Qáydem, onda bir jaqqa ketken shıǵar. Pensiya ákelip beretin balanıń hám qarası battı-aw. Haw, ǵarrı, burınları jurttan burın saǵan ákep beretuǵın edi. Ne bále kórindi eken? Ákesin tanıta ma ele? Áy, kempir. He? Ana kepterlerdi kórdiń be? Anań qara, anań qara. Oynaytuǵın kepterler ǵo. Kórdiń be? Kórdim. Oynatayın ba? Áy, qoyshı, ǵarrı. Házir toqtap tur, oynataman. Kishit. Ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, kishit, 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 kishit. Ha, ha! Hala, hala! Haw, ne boldı, ǵarrı? Bu ne? Mańlayım. Qudaynazardan dáwlet taydı ma deymen, kempir. Júr, kettik. Bol tez. Qudaynazar, ne qılıp atsań kúpá-kúndiz esikti ilip? He? Aw, toyǵa barmaysań ba? Ne toy? Aw, másláhát toyda ne toy bolatuǵın edi? Oy, esimnen shıǵıp ketti ǵo. Biziń qońsılar shıqtı ma? Allanazar házir shıǵaman dedi. Reypnazar azanlı beri jigitler menen soyaqta xızmette qusaydı. Boladı onda. Házir kiyinip shıǵayın. Boladı. Onda óziń izimizden quwıp jeterseń. Júr, Qalbay. Keyin sepkeyin besinshi kúni quda shaqırıǵı. Keyin toyı. Xabarların qashshan jibergen. Al, bola ǵoyıń, qatınlar, may kúyip baratır ǵo. Má, mınalarǵa sala beriń. Jáne bar ma taqtaylarıń? Ákele ber. Kese bereyin. Shaqırlasın, kelinler. Mol-molǵa jetedi. Kórip júrmiz ǵo toylarda. Háy. Búgin kimniń gezegi? Gezegi nesi? Altın tis sheshemniń toyında Qálbiyke bılǵap edi. Endi Kúnsulıwdıń gezegi. Ay, qoyıp turıń, abısınlar. Usı gezek degen ne bále? Biziń meshit qáwimniń dástúri, gezek penen kepkir bılǵap, bir чистый kiyedi. Awa. Tap usı gezek degendi qoyayıq. Ortalıqtan jas úlkenimiz mına sheshem bılǵasın. Pay, kelistirdi-aw. Sheshem kóziniń otın alǵan eken dá. Ol sheshem qast etse, maymılǵa namaz úyretedi. Kelin, bara ǵo, bar. Shaylarıńa qaray ber. Qalǵanın qatınlardıń ózleri isleydi. Siz hám tezirek bara ǵoyıń, sheshe. Bara ǵoyıń, sheshe. Al, bola ǵoyıń. Haw, qoy, Máresh kelin bara ǵoysın. Meshit qáwimge tazadan aralasıp atır. Yaǵaw, sheshe. Siz turǵanda men ne dep baraman? Haw, may jandı! Qoy, ottı tartıńqıramasam, may janıp keter. Kelinler, bola ǵoyıń tezirek. Áke, áke. Analarǵa da tezirek sala beriń. Tezletiń, may janıp keter. Ákel oǵan. Ya, bismilla. Qamırdı boldıq ǵo. Kelin shaydı ne qıldı eken? Mınanı bir tógip qaytsın. Shamalasıp qaldı ǵo, sheshe. Endi otın salmay-aq qoyayın. As-taqtalarıńdı jıynay ǵoyıń. Biziń oqlaw awmasıp ketpesin-áy. Aw, jeńge, jeń túrinip óziń shıǵıpsań ǵo. Há, qáynim-á, bóri ǵarrısın jumsaydı degen. Mına qatınlar meni qayım kórdi ǵo. Há. Bawırsaq je, qáynim. Sálem berdik, kishe. Aw, sálem, sálem. Aw, oń bola bersin, ózińizge de oń bola bersin. Sálem berdik, apa. Hámmeni hám jetkere bersin, aynanayın. Kishkentay qızı ǵo. Toyıńda qaytsın, aynanayın. Assalawma áleykum. Saw barsań ba? Oń bola bersin. Raxmet, raxmet. Sen hám jetkersin. Sálem ber. Bar ma, kishe? Aw, bar bol. Bola ǵoyıń, kelinler. Bawırsaq je, qáynim. Jeymiz. Aw, Qudaynazar aǵa! Assalawma áleykum! Aw, bu ne? Buzılıp qaldı ma? May tawsıldı. Oo, hákisine, biziń mashinam gaz benen edi dá. Trosıń bar ma? Belbewim bar. Yaǵaw, belbew kelispeydi ǵo. Pay, aǵa deymen-aw. Zıyatıraq may alıp júrseń boladı ǵo. Bir kanistr benzin alsań, sizge 10-15 kúnge jetedi. Aw, burın sóytetin edim ǵo. Anaw kúni Reypnazar benzinniń iyisi shıǵıp turıptı dep, timistenip tawıp aldı. Tawıp alǵanın ne qıladı? Pojarnıy shaqıraman dep pátiya keltirdi ǵo. Bir jaǵınan 12-am durıs-aw. Qáne, pricepke salamız. Áy, jigitler, kómeklesip jiberiń, berman keliń. Kómeklesip jiberiń, jigitler. Qudaynazar aǵa, mına jaǵına shıǵıń. Qáne, jigitler? Mınanı salıp jiberińiz, balalar. Jan-jaǵınan ustań. Sen mına jaǵına shıǵ ǵo. Qáne, usladıńız ba? Hop de! Abayla, balalar, abayla. Kóter, qáne, qáne. Kóter, e. Boldı. E, jáne, jáne. E, jáne adam shaqırıw kerek. Toqtań. Awır ma eken? O, awır emey ne? Á, jigitler, berman keliń, kómeklesip jiberiń. Balalar, berman keliń. Jolda qalsań, usınday azabı bar da. Qáne, kóter, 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 e, e, e. Abayla, bala, ha, qolıńdı abayla. Sen kóter, bala. Ne, alıp baratır, bala, kóter, mına jaǵına, sal, sal, sal. Abayla, abayla, krassası ketpesin, abayla. Kirel bir, ha, borttan ótkizip jiberse. Kirel qayırılıp qalmadı ma, balam? Yaq, kirel tiygen joq. Áne, boldı, jigitler. Raxmet, yaqshı boldı ǵo. Bereket tabıń, balalar. Ónip óskeysizler. Boldı. Jawılmasa tura bersin. Tura bersin be? Kettik. Búlinip qaldı ǵo, sadaǵası keteyin. Áy, Allanazar. Lábbay, aǵa. Usı mına biziń qońsı ne bolıp isleydi? Reypnazar ma? Awa. Miliciyada ma? A-a. Prokuror ma? Yaq. Onda qayerde? Salıqta isley me? Yaǵ-aw, pochtada ǵo. Áy, ne bolsa da, biraq zań-zakondı iship alǵan eken. Prokurorıńdı albıratadı. Qudaynazar aǵa, bir nárse aytayın, kewlińizge kelmey me? Ayt, ayt. Usı waqıtqa deyin kewlime keletuǵın gáp aytqan joq ediń. Onı birewler kóship kelmesten burın qorqıtqan. Al Qudaynazar degen bir aqsaqal bar. Kim bolsań da ońıstırmaydı. Sháddes. Ele jayıńdı qaytarıp sata almay áwere bolasań degen. Joq jerden gáp tawıp, sizden burın mush kóterip júrgeni sol. Solay de. Aǵa, qapa boldıńız ba? Men be? Yaq-aw. Sonda da meshkey degen jaqsı at emes degen gáp bar xalıqta. Mennen qońsılar biyzar bolsa. Yaq-aw, aǵa, biyzar emespiz. Ekewimiz sirá sen-menge bastıq pa? Sırttaǵı adamlar jıńǵıl dese qırǵın dey beredi. Onıki de tuwrı boldı. Ne de bolsa sol baladan aybınıp, bárin zákúnlestirip aldım. Óziń qayaqtan kiyatsań? Awıldan. Eshkini iyesine aparıp kiyatırman. He, nege? Áy, bizge kelispeydi eken. Siziń atızǵa ótip baratqan jerinen ayaǵınan zorǵa uslap qaldım. Allanazar inim, men payǵambar jasınan ótip baratqan adamman. Taza qońsılardı shaqırıp, birinshi ret awqat beriw jasúlkenniń wazıypası. Men bul kátqudalıqtı qılmappan. Yaǵaw, aǵa, jey beremiz ǵo. Jey beremizdi qoy. Erteń ekewińiz kelinlerdi ertip biz úyge keliń. Bir jazılısıp otırayıq. Ow, qolaysızlaw bolmas pa eken? Hár kim óziniń dárwazasınan kirip shıqqan kelispes. Olay bolsa, bizikinen baslayıq. Yaq, inim. Jol jasúlkendiki. Onda Reypnazarǵa da óziń aytarsań. Boladı, aǵa. Ne? Kimniń? Way, kelisken eken-aw. Way, kewlimjay degen lıqlıqqa turatın adam emes ǵo. Járiyma dese, járiymasın tólep jiber. Bereket tap. Men ózim saǵan beremen. Áy, Puqarbay, berman qara. Usı kewlimjaydıń dawınan qutılsań, erteń bazarǵa alıp shıq, buzawı menen. Ne ótkenine satıp jiberemen. Ey, sadaǵası keteyin. He? Ne qılǵan? Kewlimjaydıń atızına túsken. Bileseń ǵo onı. Biydayǵa tústi dep, qaynatasınıń eshkisin hám ıssı awqatqa urıp jibergen adam ol. Járiyma menen berse ne jaqsı. Beredi ǵo. Izinde adam bolǵan, juwırıp jete almay júrgende kewlimjay aydap ketipti. E, sonda ne? Sıyırıńdı satajaqsań ba? Satpay ne qılaman? Men qalada, sawın awılda, ákemniń kózin kórip pe? Háy, Allanazar, óytpe. Qorańda bar malǵa jetpeydi. Satsań pul, soysań et. Alıp kel berman. Sawın eshkińdi bolsa, onı da aparıp tasladıń. Haw, Qudaynazar aǵa, qalaǵa sıyır sıya ma? Aw, kewil keń bolsa, túye de sıyadı, inim. Awa da.